Nyob zoo, kuv nrog Hmoob Toj Siab rov qab los ntsib nej dua ib zaug nyob rau saum huab saum cua no. Kuv yuav los tham txog ib lub neej los yog tias ib zaj dab neeg los neej neeg rau saum huab saum cua no peb tau mloog ua kev lom zem. Zaj neej neeg los yog zaj dab neeg no nws kuj muaj lub npe hais tias, nws zoo npaj yam hais tias yus ib kwv tij los yog tias me nyuam khub yam, nws lub, yog sau tias me nyuam khub los tau, ho yog sau tias ob kwv tij zoo ib yam nkaus yam los yeej tau thiab li. Puag thaum ub ces nws muaj xws li muaj ib khub niam txiv nws yug tau ob tug tub, tiam sis mas yog muaj ib plab es yug tau ob leeg yom, muab tham los na. Yug los tau, thaum yug los tau ob tug tub uas thaum nws tseem me, yug kiag tau ob tug loj hlob los tau sib thooj thiab zoo nraug ib yam nkaus tshaj li. Nyob ntoo xyoo nrog niam thiab txiv, niam thiab txiv ua rau noj rau lub ntau lub xyoo tiav nraug. Tus tij nws ib nyuag ua tij zog, niam thiab txiv thiaj li, nws kawm tiav mus kawm tiav ua ntej tus kwv. Nws kawm tiav, tus tij muaj lub npe hu ua Vaj Suav Lis. Nws mus kawm tiav los nws los ua hauj lwm nyob rau tim hoob kas. Ces nws thiaj li los nrog niam thiab txiv tham hais tias yuav npaj lub neej. Ces niam thiab txiv thiaj mus yuav ib tug poj niam rau tus tij lawm. Hais txog ntawm tus kwv nws muaj lub npe hu ua Leej Lim Thoj. Leej Lim Thoj no yom, nws tseem mus kawm nyob rau hauv nroog loj lawm. Ces pha dis lub sij hawm ntawd yog mus kawm deb lawm ces tus tij laug yuav poj niam los tus kwv yeej xav los, los koom tsis tau vim hais tias deb heev, xab mais ntawd tsis muaj tsheb zoo ib yam xab mais tam sim no, tsuas yog mus ko taw mus kawm xwb. Ces tus kwv thiaj li los koom tsis tau tus niam tij laug thiab tus niam tij nkawd rooj tshoob. Ces tus kwv thiaj li rau siab kawm ntaub kawm ntawv cov kuaj plaub tsib xyoos los nws kawm pab nyas tis yam tus kwv na, cov kuaj kawm tiav los tus kwv los. Ces muaj ib hnub ntawd tus kwv pha dis nws los txog tsev yom, ces tus tij laug tseem mus hoob kas tsis tau los tsev, ces tus tij laug kuj ho tsis qhia tham rau tus tij laug poj niam hais tias nws muaj ib tug kwv zoo yam nws thiab, ho tsis tham qhia li thiab. Ces thaum ntawd tus niam tij los tshiab tshiab ces tus kwv ho tsis paub thiab, tus kwv ho tsis paub lub ntsej muag, yog yeej paub tias tij laug yuav poj niam lawm tab sis mas tsis paub lub ntsej muag. Yog li ntawd hnub ntawd tus kwv thiaj li los txog, tus tij laug tseem mus hoob kas tsis tau los. Tus tij laug los txog, tus tij laug los zoo nraug, ho tus kwv los zoo nraug ib yam nkaus. Koj hnav xuv vej los yog tias xuv khaub ncaws zoo, tsis, xab mais ntawd tsis muaj xuv vej yom, hnav khaub ncaws kom zoo, tus kwv los hnav zoo thiab. Ces pha dis tus kwv los txog ntua ces tus niam tij tseem mus hauj lwm lawm tsis paub pom tus kwv, ces tus kwv twb nyob hauv tsev ces twb nqa khoom no los cia tag hauv vaj hauv tsev tag lawm ces tus kwv tawm los. Ces tus niam tij los pom kiag ces niam tij tias, Ub, koj txiv koj los lawm los? Los khawm nkaus tus kwv, tus kwv tsis zoo ua cas li, tus kwv cia hais tias tsis paub ua li cas li. Ces tus kwv thiaj teb rau, hais rau tus niam tij tias, Kuv tsis yog koj hais yuam kev kuv lawm, kuv hu ua lub npe tsis yog yam tus kwv lawm. Tus kwv hais tias, Tsis yog tij laug, tsis yog, nim koj puas yog niam tij no? Ces hais kiag ntawd tus niam tij mus ua tej poob siab nthav yom, tias ua tej ntshe tsis yog. Ib pliag zoj ntawd ces tus niam tij txaj muag ces tsuas lawv ib pliag zoj tus kwv tus tij laug los txog, ces tus niam tij thiaj chim rau tus tij laug tias, Tij laug, cas koj twb muaj, rau koj txiv, cas koj twb muaj ib tug kwv zoo li koj, koj tsis qhia kuv? Koj puas paub hais tias kuv mus hauj lwm los kuv tab tom mus ua hauj lwm los txog ntua ces tus kwv nkawd kwv ho los tsev ces kuv ho tsis paub, txawm kuv yog koj kuv cia li mus khawm rau tus kwv, ua rau kuv txaj muag tshaj plaws li koj txiv. Tus tij laug tias, Kuv thov txim koj niam, twb yog kuv tsis tau tham qhia koj, yam tias wb nyuam qhuav sib yuav thiab ces kuv ho tsis tau tham qhia koj tias kuv muaj ib tug kwv mus kawm, nws tsis tau los zoo li kuv, kuv ho tsis tau tham qhia koj li ntawd. Yog li ntawd, thiaj li muab tham rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog hais tias, nco ntsoov hais tias yog yus muaj ib me nyuam khub los yog me nyuam ua ntxaib ntawd yom, zoo ib yam nkaus. Txawm hais tias yus mus kawm ib yam zoo ib yam zaj neeg kuv tham no los nej yuav tsum ua twb zoo, tsis txhob yuam kev ntawd thiaj tsis ua rau qhov txaj muag rau peb. Thiaj li muab tham rau saum huab saum cua no kom txhua leej txhua tus tau mloog tau paub hais tias yog tias muaj li no los yus yuav tsum ceev faj thiab, tus poj niam los yuav tsum ceev faj thiab, thiaj li tsis yuam kev yom. Ces twb muab tham rau saum huab saum cua no rau peb mloog ua kev lom zem, tsuas los xaus li no xwb.